A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih qangx duqv nzuonx daaih porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orqc. Yie se Ziouv Jiem En, laengz zingh Tin-Hungh duqv juangc jienv caux mienh muoz yiem naaiv dienx taaih hoqc hiuv ndau wuov Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi porv mengh Ging-Sou benx nqa'haav laai naaiv nzunc yiem Laauc Yaangh Sou. Laauc Yaangh Sou nyei 12 zaang da'6 yiemc mingh taux 21 yiemc. Laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih qangx juangc jienv hoqc hiuv naaiv buonv Laauc Yaangh Sou jiex daaih 48 nzunc aqv orqc. Naaiv se benx nqa'haav laai wuov nzunc. Yaac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem Tin Deic Douh daaih taux naaiv Laauc Yaangh Sou. Laengz zingh Tin-Hungh orqc. Ndaangc mbuo jiez gorn ndau wuov porv mengh naaiv douc nqa'haav laai naaiv buonv Ging-Sou aengx benx nqa'haav laai naaiv nzunc, bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun yie mbuo maaih qangx duqv juangc jienv porv mengh Ging-Sou yaac hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac yiem naaiv dienx taaih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en korv-lienh bun yietc zungv mienh muoz-doic duqv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac yiem Tin Deic Douh taux ih zanc setv mueiz nqa'haav laai naaiv buonv Laauc Yaangh Sou. Yaac aengx hoqc daaih taux naaiv buonv sou nyei nqa'haav laai wuov nzunc nyei porv mengh Ging-Sou yiem naaiv 22 zaang. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, dongh duqv juangc jienv hoqc hiuv buatc Ziouv gengh hnamv haic lungh ndiev mienh. Yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei en, dongh Ziouv dingc daaih nyei za'eix mbenc ziangx weic sienx meih nyei mienh. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi yie mbuo aengx qiemx zuqc meih benx yie mbuo fin-saeng porv mengh naaiv douc Ziouv nyei zien leiz, bun yie mbuo juangc jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh, tov meih korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun yie maaih waac haih porv duqv mengh Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Singx Lingh ganh tengx korv-lienh dorh yie mbuo muangx nyei yietc zungv lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv yaac mengh baeqc mbenc ziangx Ziouv daaih nyei hnoi. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo jiez gorn hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mienh muoz-doic aac. Mbuo taux nqa'haav laai naaiv nzunc, Laauc Yaangh Sou setv mueiz 22 zaang. Ih hnoi mbuo oix jiez gorn yiem da'6 yiemc mingh taux 21 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv taux Ziouv Yesu Giduc oix daaih siepv. Ziouv Yesu Giduc oix daaih siepv. Laauc Yaangh Sou 22 zaang da'6 mingh taux da'7 yiemc Ging-Sou gorngv, Wuov dauh fin-mienh aengx gorngv mbuox yie, Naaiv deix waac zien nyei, kaux duqv wuonv nyei. Ziouv Tin-Hungh, dongh ceix ninh nyei Singx Lingh bun zuangx douc waac mienh wuov dauh, paaiv ninh nyei fin-mienh mingh bun ninh nyei bou mbuo hiuv duqv maiv lauh oix cuotv daaih nyei sic. Yesu gorngv, Mangc maah! Yie oix daaih siepv aqv. Haaix dauh muangx longx naaiv buonv sou douc daaih nyei waac, wuov dauh duqv orn-lorqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv deix waac zien haic. Yesu gorngv, Ging-Sou njaaux mbuo naaiv deix waac zien nyei, kaux duqv wuonv nyei. Ziouv nyei Singx Lingh douc waac mbuox ninh nyei fin-mienh, bun mbuo hiuv taux oix cuotv daaih nyei sic. Mienh muoz-doic aac, jiex daaih mbuo hoqc hiuv nyei naaiv buonv Laauc Yaangh Sou za'gengh zien nyei, mv zeiz gouv, maiv zeiz cai daaih gorngv, maiv zeiz funx daaih, mv baac za'gengh benx zien nyei. Tin-Hungh nyei waac oix maaih haaix nyungc cuotv, Ziouv laauc yaangh daaih fiev jienv zien nyei. Maiv zeiz cai gorngv haih cuotv fai maiv cuotv, maiv zeiz oc. Longc jienv jiex nyei se dongh Ziouv Yesu ganh gorngv, Mangc maah! Yie oix daaih siepv aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yesu ganh gorngv, Mangc maah! Yie oix daaih siepv aqv. Naaiv joux waac aengx nzamc jienv gorngv yiem 12 caux 20 wuov yiemc, yietc zungv maaih buo nzunc. Maaih buo nzunc, Mangc maah! Mangc maah! Yie oix daaih siepv aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv zeiz daaih siepv fai liemh zeih daaih. Naaiv deix sic se jiez gorn yiem da'feix wuov zaang. Ziangh hoc se maiv jiex ndaangc 7 hnyangx. Gauh camv se yiem nqa'haav wuov deix 3 hnyangx-bienx. Orn hnyouv nyei jauv se Ziouv Yesu ganh gorngv, Yie oix daaih siepv aqv. Eix leiz se Ziouv oix daaih nyei ziangh hoc maiv maaih haaix dauh hiuv dingc. Yie yaac maiv hiuv dingc, meih yaac maiv hiuv dingc, maiv haaix dauh fin-saeng yaac hiuv dingc gorngv Yesu daaih haaix zanc. Weic zuqc naaiv Tin-Hungh bingx jienv. Mv baac Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv oix daaih siepv. Haiz ih zanc daaih, njang hnoi daaih, dieh hnyangx daaih, benx mingh duqv nzengc, mv baac maiv hiuv dingc. Mv baac mbenc ziangx kungx hiuv gorngv Yesu oix daaih siepv aqv. Ziouv Yesu ganh oix nqaapv jienv yienx yiem naaiv buonv sou. Naaiv deix waac zien nyei, kaux duqv wuonv nyei. Eix leiz se maiv maaih haaix dauh haih goiv yienc. Mienh muoz-doic aac, Yesu gorngv naaiv deix waac zien nyei, kaux duqv wuonv nyei, bun cing gorngv maiv maaih haaix dauh haih goiv yienc fai zorqv haaix joux waac cuotv mingh. Maiv oix longc corc guangc aqv, maiv duqv, weic zuqc naaiv deix waac za'gengh zien nyei, maiv haih goiv yienc aqv. Naaiv buonv sou nyei jiez gorn waac taux setv mueiz, maiv maaih haaix dauh haih tipv haih zorqv guangc. Naaiv buonv sou nyei jiez gorn waac hnangv nor gorngv, doqc naaiv buonv sou caux muangx haiz naaiv deix douc daaih nyei waac yaac ei jienv zoux nyei mienh maaih orn-lorqc. Mienh muoz-doic, Laauc Yaangh Sou da'1 zaang da'3 yiemc jiez gorn hnangv naaic. Setv mueiz Ziouv Yesu ganh aengx nzamc jienv gorngv, haaix dauh muangx longx yiem naaiv buonv sou douc daaih nyei waac, wuov dauh duqv orn-lorqc. Maiv zeiz daan muangx hnangv yaac oix zuqc ei jienv zoux. Mienh muoz-doic, muangx liuz, haiz liuz, ei jienv zoux ziouc maaih orn-lorqc. Weic naaiv mbuo buatc taux naaiv buonv Laauc Yaangh Sou jiez gorn taux setv mueiz se gorngv taux muangx ei jienv zoux ziouc maaih orn-lorqc. Yesu aengx nzamc nzunc aengx setv mueiz bun mbuo duqv hiuv gorngv, se gorngv haaix dauh haiz Ziouv nyei kuv fienx, muangx Ziouv Ging-Sou nyei waac liuz ei jienv zoux nor, wuov dauh ziouc maaih orn-lorqc. Taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi ziouc mv zuqc dingc zuiz, ziouc maaih njien-youh orn-lorqc bieqc tin-dorngh guoqv. Mv baac haiz liuz, muangx haiz liuz, maiv ei jienv zoux nyei mienh nor, taux Yesu daaih nyei hnoi ziouc maiv maaih orn-lorqc aqv. Ziouc zuqc dingc zuiz, bungx sing bungx qiex nyei nyiemv yiem deic nyuoqc gu'nyuoz. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih oix maaih orn-lorqc nyei bieqc tin-dorngh guoqv caux Yesu yiem, fai oix bungx sing bungx qiex nyei nyiemv yiem deic nyuoqc, se yiem dongh meih duqv haiz liuz kuv fienx, dongh meih maaih maengc nyei ziangh hoc oix zuqc dingc hnyouv. Meih caux yie mbuo lungh ndiev mienh haih dingc hnyouv gorngv oix mingh yiem orn-lorqc nyei dorngx, fai oix mingh yiem deic nyuoqc, se dongh yiem mbuo dingc hnyouv. Maiv haaix dauh aapv mbuo, yaac maiv haaix dauh gunv duqv mbuo. Mbuo ganh dingc hnyouv. Mbuo dingc hnyouv liuz, mbuo ziouc zipv dongh mbuo dingc hnyouv taux Ziouv daaih nyei hnoi. Mv baac oix bun mbuo jiu-baang, oix bun mbuo mienh muoz-doic, maiv gunv sienx fai maiv sienx, dongh bieqc hnyouv mengh baeqc Tin-Hungh nyei hnamv, dongh yiem baamh gen nyei ziangh hoc, oix bun mbuo dingc hnyouv ginv dongh kuh yiem maaih orn-lorqc nyei dorngx, se tin-dorngh gauh longx jiex, mienh muoz-doic. Laauc Yaangh Sou nyei 12 zaang da'8 yiemc mingh taux 11 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie, Yo^han, duqv haiz yaac duqv buatc naaiv deix yietc zungv sic. Yie haiz liuz, buatc liuz, yie ziouc puoqv njiec bun yie mangc naaiv deix sic wuov dauh fin-mienh nyei zaux-hlen oix baaix ninh. Da'9 yiemc. Mv baac ninh mbuox yie, Cin-maanc maiv dungx hnangv naaic maah! Yie caux meih aengx caux meih nyei gorx-youz wuov deix douc waac mienh, aengx caux yietc zungv ei jienv naaiv buonv sou nyei waac nyei mienh, lomh nzoih zoux bou, meih oix zuqc baaix Tin-Hungh. Laauc Yaangh Sou nyei 12 zaang da'10 yiemc. Fin-mienh aengx mbuox yie, Maiv dungx nqaapv yienx guon naaiv njunc sou gorngv nyei zinh hoz waac, weic zuqc naaiv deix yietc zungv sic aav lamh taux ziangh hoc cuotv aqv. Laauc Yaangh Sou nyei 12 zaang 11 yiemc. Haaix dauh zoux waaic sic, bun ninh zoux jienv waaic sic mingh. Haaix dauh zoux laih hlopv nyei sic, bun ninh zoux jienv laih hlopv nyei sic mingh. Haaix dauh zoux horpc, bun ninh zoux jienv horpc nyei sic mingh. Haaix dauh cing-nzengc, bun ninh corc cing-nzengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Ziouv Ging-Sou nyei waac. Yo^han zanc-zanc nzamc jienv naaiv joux waac. Ninh gorngv, Yie, Yo^han, yie, Yo^han. Yie, Yo^han, duqv haiz yaac duqv buatc naaiv deix yietc zungv sic. Naaiv se zanc-zanc dongh Yo^han nzamc bun cing gorngv ninh fiev nyei naaiv buonv Laauc Yaangh Sou, maiv zeiz ninh ganh hnamv cuotv, maiv zeiz ninh ganh buatc, gorngv ninh hnamv ninh ganh nyei za'eix, mv baac Tin-Hungh laauc yaangh. Tin-Hungh bun ninh duqv buatc, Tin-Hungh bun ninh duqv hiuv, duqv haiz, duqv buatc, mangc jienv fiev. Maiv zeiz cai jienv fiev, mienh muoz-doic. Weic naaiv za'gengh benx zien nyei leiz, benx dongh Tin-Hungh laauc yaangh, dongh Tin-Hungh biux mengh, dongh Tin-Hungh koi nqoi bun ninh duqv buatc liuz ninh fiev njiec daaih, benx Ging-Sou nyei waac, benx dongh laauc yaangh oix maaih haaix nyungc cuotv, bun meih caux yie ih zanc doqc, bun meih caux yie dongh mbuo hoqc hiuv naaiv buonv sou, oix zuqc faix fim, oix zuqc mbungh, oix zuqc samx mangc ganh nyei maengc, oix zuqc hiuv gorngv lungh ndiev oix maaih haaix nyungc cuotv, setv mueiz hnangv haaix cuotv. Yo^han haiz liuz, buatc liuz, ninh ziouc puoqv njiec bun ninh mangc naaiv deix sic wuov dauh fin-mienh nyei zaux-hlen, oix baaix ninh. Maiv gunv gorngv Tin-Hungh zeix daaih baamh mienh gauh aiv deix fin-mienh, mv baac wuov dauh fin-mienh maiv bun ninh hnangv naaic nor zoux. Naaiv dauh fin-mienh maiv bun Yo^han baaix ninh. Ninh gorngv, Cin-maanc maiv dungx hnangv naaic maah! Eix leiz cin-maanc maiv dungx baaix fin-mienh. Cin-maanc maiv dungx baaix fin-mienh. Maiv gunv fin-mienh gauh hlang deix baamh mienh, mv baac maiv maaih leiz fai maiv puix duqv fin-mienh, maiv puix duqv mbuo baaix. Yie caux meih aengx caux meih nyei gorx-youz wuov deix douc waac mienh, aengx caux yietc zungv ei jienv naaiv buonv sou nyei waac nyei mienh. Maiv gunv haaix dauh yaac baac, maiv gunv haaix dauh douc waac mienh maaih mengh mengh hoc ndongc haaix hlang, fai yietc zungv doqc naaiv buonv sou nyei mienh lomh nzoih zoux bou hnangv. Mbuo yietc zungv se Tin-Hungh nyei bou. Hnangv naaic mbuo oix zuqc baaix nyei se Tin-Hungh. Meih oix zuqc baaix Tin-Hungh, maiv zeiz baaix yie, maiv zeiz baaix fin-mienh. Weic naaiv mbuo horpc zuqc baaix nyei se Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih baaix haaix dauh? Haaix dauh dongh meih baaix, dongh meih zangx? Haaix nyungc dongh meih baaix? Dauh baav baaix zinh nyaanh, dauh baav baaix mienh, dauh baav baaix mba'hnoi, dauh baav baaix ziex nyungc yiem baamh gen zinh zoih ziouv zeix nyei ga'naaiv fai fin-mienh, baaix mienv, fai baaix haaix nyungc maaih mbuoqc horngh nyei jauv, mv baac maiv baaix Tin-Hungh. Maaih mienh camv nyei baaix ziex nyungc yiem naaiv baamh gen, cuotv liuz maiv baaix Tin-Hungh. Hnangv naaic meih hnangv nor haih duqv njoux? Duqv njoux nyei mienh, duqv caux Tin-Hungh yiem nyei mienh, baaix nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Lungh ndiev nyei nyungc-nyungc maiv baaix aqv. Maiv zeiz baaix nzengc nyungc-nyungc lungh ndiev nyei ga'naaiv, fai baaix nzengc haaix nyungc mbuoqc horngh nyei sic, mv baac cuotv liuz Tin-Hungh maiv baaix. Hnangv naaic mbuo maiv haih duqv njoux, mienh muoz-doic. Maiv dungx nqaapv yienx guon naaiv buonv fai naaiv njunc sou gorngv nyei zinh hoz waac. Ndaa^ni^en duqv zipv waac gorngv oix zuqc zorqv fiev jienv naaiv deix waac nyei njunc sou mborqv yienx naetv jienv taux setv mueiz nyei ziangh hoc, weic zuqc naaiv deix sic aengx maaih lauh nyei cingx daaih cuotv. Mangc Ndaa^ni^en 12 zaang da'4 yiemc. Gengh zien nor, mbuo yiem jienv 2100 hnyangx nyei lungh ndiev, corc se maiv gaengh bieqc taux Ndaa^ni^en nyei 10 norm leiz-baaix, 70 hnyangx nyei siec nzunc. Mv baac daaux nzuonx daaih dongh Yo^han duqv zipv nyei wuov deix douc waac yiem wuov deix ziangh hoc zungv jiez gorn cuotv aqv. Yiem 2000 hnyangx jiex daaih jiu-baang zungv duqv jiex wuov deix ziangh hoc, dongh gorngv taux fiev bun siec norm jiu-baang nyei fienx yiem da'nyeic da'faam zaang. Haaix dauh zoux laih hlopv nyei sic, bun ninh zoux jienv laih hlopv nyei sic mingh, weic zuqc mietc nyei mienh nor za'gengh gamh nziex haic. Aengx gauh camv jiex se taux dingc zuiz nyei hnoi, yiem 20 wuov zaang. Zoux naaiv deix laih hlopv nyei sic caux waaic sic nyei mienh zuqc dingc zuiz yietc liuz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv haaix dauh maiv kangv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, za'gengh oix zuqc dingc zuiz. Haaix dauh corc zoux jienv laih hlopv nyei sic taux setv mueiz, za'gengh biaux maiv ndutv Ziouv dingc zuiz nyei hnoi. Weic naaiv mbuo oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh oc. Ging-Sou gorngv haaix dauh zoux laih hlopv nyei sic, bun ninh zoux jienv laih hlopv nyei sic mingh. Weic haaix diuc? Maiv zeiz gorngv Tin-Hungh maiv gaengh dingc zuiz. Taux setv mueiz Tin-Hungh ziouc dingc dauh dauh mienh nyei zuiz. Aengx maaih yietc nyungc fu-sux Tin-Hungh nyei mienh yaac zanc-zanc maaih hnyouv oix zoux cing-nzengc. Yiem wuov tin-dorngh se benx yietc liuz yiem nyei dorngx. Naaiv za'gengh benx Giduc mienh maaih lamh hnamv yaac oix maaih buonc duqv zipv nyei njang-laangc. Mienh muoz-doic aac, meih maaih lamh hnamv oix yiem tin-dorngh nyei fai? Meih maaih lamh hnamv oix maaih buonc duqv zipv Tin-Hungh bun nyei njang-laangc yiem tin-dorngh fai? Se gorngv maaih nor, oix zuqc fioux ganh cing-nzengc. Se gorngv maaih nor, oix zuqc zoux cing-nzengc. Se gorngv maaih nor, oix zuqc gaanv goiv hnyouv sienx Yesu. Sienx liuz oix zuqc fioux ganh nyei maengc, goux ganh nyei sienx fim taux Ziouv aengx daaih. Maiv dungx mingh baaix miuc-fangx, maiv dungx mingh baaix ga'nyiec nyei zienh. Cuotv liuz baaix yietc zaangc Tin-Hungh hnangv. Weic naaiv mbuo cingx daaih duqv zipv Ziouv nyei njang-laangc, duqv maaih buonc yiem Ziouv tin-dorngh. Ziouv mbenc daaih nyei dorngx se tin-dorngh. Laauc Yaangh Sou 22 zaang, 12 mingh taux 16 yiemc Ging-Sou gorngv, Yesu gorngv, Mangc maah! Yie oix daaih siepv aqv. Yie oix dorh jienv yie nyei zingh nyeic daaih, ei gorqv-mienh zoux nyei sic winh bun ninh mbuo. Mienh muoz-doic, Yesu gorngv, Mangc maah! Yie oix daaih siepv aqv. Yesu maiv ngaih, oix dorh zingh nyeic daaih bun meih caux yie, bun mouz laanh mienh dongh ziepc zuoqv nyei gan ninh nyei mienh. Laauc Yaangh Sou 22 zaang 13 yiemc, Yie zoux An^faa yaac zoux O^me^gaa, daauh dauh caux nqa'haav laai wuov dauh, zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yesu ganh zoux gorn caux setv mueiz, zoux An^faa caux O^me^gaa, daauh dauh caux nqa'haav laai wuov dauh. Zeiz nyei, ninh za'gengh dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Maiv maaih haaix dauh hnangv ninh. Laauc Yaangh Sou 22 zaang 14 yiemc, Nzox ganh nyei lui-houx cing-nzengc nyei mienh maaih orn-lorqc. Ninh mbuo maaih leiz nyanc yungz maengc ndiangx nyei biouv, yaac duqv yangh laatc gaengh bieqc wuov norm zingh gu'nyuoz. Mienh muoz-doic aac, nzox ganh nyei lui-houx cing-nzengc, oix zuqc fioux ganh nyei maengc cing-nzengc, cingx duqv bieqc, cingx duqv maaih leiz nyanc yungz maengc nyei biouv. Mbuo jangx duqv naaiv nzungh yungz maengc nyei biouv yiem tin deic douh. Aa^ndam Ewaa maiv maaih leiz duqv nyanc naaiv nzungh biouv. Tin-Hungh bun fin-mienh goux gunv jienv weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo maaih zuiz, weic zuqc ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mingh muangx Saadaan liuz, Tin-Hungh cingx daaih hatc jienv maiv bun ninh mbuo mingh nyanc yungz maengc ndiangx nyei biouv. Weic naaiv lungh ndiev mienh cingx daaih qiemx zuqc Ziouv Yesu. Weic naaiv haaix dauh dongh sienx kaux Ziouv Yesu, Tin-Hungh cingx daaih bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic nzaaux nzengc mbuo mienh nyei zuiz, weic haaix dauh dongh sienx Yesu goiv hnyouv nzuonx lorz ninh, fioux ganh cing-nzengc, nzox lui-houx cing-nzengc, bun ganh nyei maengc duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux cing-nzengc, ziouc maaih leiz nyanc yungz maengc ndiangx nyei biouv, yaac maaih leiz duqv bieqc wuov norm zingh gu'nyuoz, maaih leiz duqv bieqc tin-dorngh, weic zuqc Ziouv Yesu tengx fioux mbuo cing-nzengc. Se gorngv corc maaih zuiz, maiv leiz nyanc yungz maengc ndiangx nyei biouv, maiv leiz bieqc tin-dorngh guoqv. Hnangv Aa^ndam Ewaa maiv leiz nyanc yungz maengc ndiangx nyei biouv yiem E^nden Huingx, dongh ninh mbuo maaih zuiz nyei ziangh hoc. Laauc Yaangh Sou 22 zaang 15 yiemc. Mv baac yiem ga'nyiec ziqc zingh maaih zoux maiv benx nyei sic hnangv juv nor wuov deix, caux zoux faatv nyei mienh, nziaauc sieqv nziaauc dorn, daix mienh wuov deix, baaix miuc-fangx nyei, aengx caux yietc zungv a'hneiv gorngv-baeqc caux zoux gorngv-baeqc nyei sic wuov deix. Maiv sienx nyei mienh, zoux laih hlopv nyei mienh, se hnangv juv. Weic haaix diuc Tin-Hungh fai Ging-Sou beiv zoux faatv, nziaauc sieqv nziaauc dorn, daix mienh, baaix miuc-fangx, aengx caux yietc zungv gorngv-baeqc zoux orqv sic nyei wuov deix hnangv juv, laih hlopv, maiv cing-nzengc, se yiem ga'nyiec ziqc zingh nyei mienh. Laauc Yaangh Sou 22 zaang 16 yiemc. Yie, Yesu, paaiv yie nyei fin-mienh dorh naaiv deix zorng-zengx waac mingh mbuox meih mbuo, weic mbuo zuangx jiu-baang. Yie zoux Ndaawitv nyei douh zong caux zeiv-fun, yaac zoux njang haic nyei taaih-baeqc fingx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yesu paaiv fin-mienh dorh naaiv deix zorng-zengx waac mbuox zuangx jiu-baang, bun cing gorngv naaiv buonv Laauc Yaangh Sou. Tin-Hungh fai Yesu oix meih caux yie duqv hiuv, duqv haiz, duqv muangx, yaac ei jienv zoux, weic maiv oix bun mbuo zuqc siouc kouv yiem deic nyuoqc. Fin-mienh se tengx dorh naaiv deix zorng-zengx nyei waac mingh mbuox zuangx jiu-baang hnangv. Meih caux yie horpc zuqc hiuv, horpc zuqc duqv naaiv Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Tin-Hungh nyei za'eix se oix bun meih caux yie duqv haiz duqv hiuv taux naaiv deix Laauc Yaangh Sou, haiz naaiv deix laauc yaangh nyei sic. Tin-Hungh oix bun meih caux yie hiuv taux oix maaih haaix nyungc cuotv. Tin-Hungh maiv zeiz gem jienv, mv baac ninh hnamv meih hnamv yie, mbuox mbuo laauc yaangh bun mbuo hiuv weic bun mbuo mbenc ziangx, maiv oix bun mbuo dingc zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. Giduc ganh laengz ziangx ngaengc waac gorngv mbuox ninh, mbuox ninh aengx oix nzuonx daaih zipv sienx ninh nyei mienh mingh caux ninh yiem. Mbuo oix zuqc sienx wuonv yaac sienx dingc Tin-Hungh laengz nyei waac, mienh muoz-doic aac. Maiv gunv ih hnoi meih buangh nyei haaix nyungc sic, maiv gunv meih siouc kouv ndongc haaix, meih tuix bouc ndongc haaix, mv baac maiv dungx guangc Tin-Hungh oc. Oix zuqc sienx wuonv, oix zuqc sienx dingc taux Ziouv aengx daaih, weic zuqc Ziouv laengz nyei waac za'gengh zienh. Ziouv laengz oix zipv nzuonx daaih zipv meih mingh yiem tin-dorngh. Maiv gunv mbuo zuqc siouc kouv, maiv gunv jomc kouv ga'naanh, mv baac mv dungx guangc Tin-Hungh, weic zuqc mbuo oix duqv nzuonx mingh yiem kuh yiem nyei dorngx. Naaic se tin-dorngh. Mbuo yiem naaiv baamh gen se mv kuh yiem. Ih jaax hnoi mbuo mangc gaax lungh ndiev mborqv jaax nyei jauv. Ih zanc siou jienv Ging-Sou nyei naaiv norm ziangh hoc, deic-bung jorm mborqv jienv jaax. Meiv Guoqv caux I^saa^laa^en mingh mborqv I^laanh. Ih zanc mborqv jienv jaax, Ukraine, Russia corc mborqv jienv jaax yiem. Ziex norm deic-bung mborqv domh jaax, mv baac Tin-Hungh nyei waac za'gengh dunh yunh nzoih nzengc. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc mbenc ziangx sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Siou waac nyei ziangh hoc maaih mborqv domh jaax. Weic naaiv mbuo hiuv gorngv lungh ndiev za'gengh goiv yienc jienv mingh. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc sienx wuonv taux daic. Maiv gunv buangh haaix nyungc, maiv dungx tuix bouc. Tin-Hungh aengx nzuonx daaih zoux Ziouv gunv mienh yaac liepc guoqv yiem naaiv norm baamh gen wuov zanc, Tin-Hungh oix dorh jienv ninh nyei zingh nyeic daaih, ei gorqv-mienh zoux nyei sic winh bun ninh mbuo. Se dongh duqv zipv faaux mingh nyei wuov deix Giduc Mienh, I^saa^laa^en Mienh caux ganh fingx Janx. Zeiz nyei, weic haaix diuc Baulo gorngv, Yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv, yaac hnangv ninh nor daic. Weic zuqc yie maaih lamh hnamv nyei se, yie daic mingh mv baac Tin-Hungh zungv oix bun yie nangh daaih. Yie maiv zeiz gorngv yie duqv liuz naaiv deix yietc zungv, yaac maiv zeiz gorngv yie dunh yunh nzengc. Yie njiec qaqv tiux jienv mingh weic oix zorqv duqv zingh nyeic. Se weic naaiv Giduc Yesu zungv zorqv yie ndaangc, benx ninh nyei mi'aqv. Gorx-youz aac, yie maiv zeiz funx yie zorqv duqv mi'aqv. Yie kungx zoux nduqc nyungc hnangv. Jiex daaih nyei sic yie la'kuqv nzengc mi'aqv. Longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh, baeng zaqc tiux taux zorqv duqv zingh nyeic nyei dorngx. Se dongh Tin-Hungh heuc yie kaux Giduc Yesu mingh yiem gu'nguaaic duqv nyei zingh nyeic. Naaiv se dongh Baulo fiev yiem Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang da'10 yiemc mingh taux 14 yiemc. Mbuo buatc taux ninh nyei hnyouv, buatc taux ninh nyei mouz deic. Ninh hnamv nyei, ninh hiuv nyei se kungx oix hiuv nduqc nyungc se Giduc, hungx dingc mangc dingc Ziouv Yesu. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni? Yesu zoux meih nyei mbaeqc, Yesu zoux meih mangc dingc nyei Ziouv fai? Maiv dungx bun mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei m'zing mangc pien Tin-Hungh nyei jauv. Ziouv Yesu ganh zoux zorng-zengx gorngv, Yie zoux An^faa yaac zoux O^me^gaa, daauh dauh caux nqa'haav laai wuov dauh, zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem naaiv buonv Laauc Yaangh Sou jiez gorn wuov, ninh ganh hnangv, Ziouv Yesu ganh yaac hnangv naaiv nor gorngv, setv mueiz yaac nzutv zunv nyei fih hnangv gorngv. Jiez gorn yaac gorngv setv mueiz yaac fih hnangv. Weic naaiv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh za'gengh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Se dongh Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih wuov deix, cingx maaih leiz nyanc yungz maengc ndiangx nyei biouv, yaac maaih leiz bieqc wuov norm cing-nzengc zingh hnangv. Se gorngv mbuo mangc yiem E^fe^so da'1 zaang da'7 mingh taux 12 yiemc, maaih Giduc nyei nziaamv zuoqc nzuonx nyei wuov deix hnangv. Mienh muoz-doic aac, yie maaih waac naaic taux meih. Meih duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou daaih lauh? Juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem naaiv muangx dienx taaih. Naaiv se benx nqa'haav laai wuov nzunc aqv. Maiv gunv meih mangc fai muangx ndongc haaix lauh, yaac maiv maaih yietc aax eix leiz fai maiv maaih yietc nyungc tengx duqv meih. Se gorngv ih hnoi Yesu nyei nziaamv maiv duqv zuoqc meih nzuonx daaih, se gorngv meih corc maiv gaengh goiv hnyouv sienx Yesu nor, mienh muoz-doic aac, mbuo baeqc baeqc hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac maiv haih tengx mbuo. Taux setv mueiz mbuo mv duqv nyanc yungz maengc ndiangx nyei biouv, maiv leiz bieqc cing-nzengc nyei zingh, maiv leiz bieqc tin-dorngh guoqv, maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo? Weic naaiv meih cingx daaih oix zuqc zaah. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo zuqc zaah mangc oc. Samx mangc gaax, yiem mbuo nyei hnyouv ndo nyei, mv zuqc mbuox haaix dauh. Meih ganh zungv hiuv nyei gorngv meih duqv zoix yungz daaih mi'aqv fai? Meih za'gengh duqv sienx Yesu, bun Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc meih nyei zuiz mi'aqv fai? Mv maaih haaix dauh hiuv. Ganh dauh hiuv yaac maiv longc jienv. Gauh longc jienv meih ganh oix zuqc hiuv dingc. Singx Lingh oix mbuox meih gorngv meih za'gengh duqv Yesu nyei nziaamv zuoqc nzuonx daaih mi'aqv fai? Se gorngv meih benx Yesu nyei naamh nyouz, nyiemc liuz meih nyei zuiz, zoix yungz daaih nyei mienh nor, meih ziouc hiuv dingc gorngv meih duqv njoux. Gorngv meih jiex seix ih hnoi meih duqv caux Tin-Hungh yiem, naaic se Singx Lingh ganh mbuox meih, bun meih hiuv dingc. Se gorngv maiv gaengh hnangv naaic hiuv dingc nor, oix zuqc lorz ziangh hoc hnamv, oix zuqc zaah mangc, oix zuqc tov Singx Lingh tengx mbuo, oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Juv eix leiz se maiv zeiz gorngv yiem wuov tin-dorngh maiv maaih juv. Mv baac yiem Ging-Sou juv se beiv taux maiv benx nyei jauv. Juv se beiv taux maiv benx nyei jauv, weic zuqc loz-hnoi juv kungx oix nyanc ga'naaiv daic fai laih hlopv nyei ga'naaiv. Hnangv naaic, juv se maiv cing-nzengc fai maaih uix nyei ga'naaiv. Juv yaac beiv taux ganh fingx Janx. Se gorngv mbuo mangc Matv^taai 15 zaang 21 taux 28 yiemc, Baulo yaac heuc dongh gan Yiutai Mienh nyei leiz-latc wuov deix mienh zoux juv. Mangc Fi^lipv^poi da'3 zaang da'2 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, juv se laih hlopv fai juv se ganh fingx mienh, juv se dongh maiv sienx Yesu nyei mienh, se maiv ziepc zuoqv fai eix leiz maiv gan Tin-Hungh fai ganh nyungc sienx nyungc-nyungc, naaic se juv. Mbuo maiv zeiz oix zoux juv, mbuo yaac maiv zeiz benx juv. Mbuo se Iu-Mienh dongh zoix yungz daaih, dongh sienx Yesu, dongh gan Yesu, zipv Yesu zoux Njoux Ziouv nyei mienh. Zeiz nyei, Ziouv Yesu paaiv fin-mienh douc ninh lengc jeiv nyei fienx. Yie, Yesu, naaiv norm mbuox se dongh ninh njiec naaiv baamh gen cuotv seix benx dauh baamh mienh yaac zoux Njoux Ziouv. Se gorngv ih zanc meih maiv kangv zipv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv, se gorngv meih corc maiv zipv ninh zoux meih nyei Njoux Ziouv nor, yie maiv hiuv gorngv weic haaix diuc meih oix mingh tin-dorngh. Weic zuqc yiem wuov tin-dorngh mbuo kungx oix gorngv taux ninh hnangv. Mv baac se gorngv meih maiv oix zipv Yesu, maiv kangv nyiemc Yesu nor, meih maiv haih mingh tin-dorngh, fai mingh taux tin-dorngh yaac aqc duqv yiem. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo kungx gorngv taux, kungx ceng zaangc Ziouv Yesu hnangv. Maiv sienx ninh nyei mienh, maiv zipv ninh nyei mienh maiv haih mingh tin-dorngh oc, mienh muoz-doic. Ninh yaac zoux Ndaawitv nyei douh zong caux zeiv-fun. Ging-Sou loz-ngaengc waac gorngv ninh se zoux njang haic nyei taaih-baeqc fingx. Meih duqv hnamv deix nyei fai gorngv lungh muonz zanc nor mbuo haih mangc duqv buatc naaiv deix njang? Naaiv njang biux mengh gorngv taux maaih baengh fim nyei jauv oix cuotv daaih hnangv mba'hnoi nor. Mangc Maa^laa^ki da'4 zaang da'2 yiemc, Mv baac weic taaih yie nyei mbuox wuov deix mienh, maaih baengh fim nyei jauv oix cuotv daaih hnangv mba'hnoi nor, ninh nyei nyutc yaac oix aengv cuotv zorc baengc, meih mbuo ziouc duqv cuotv mingh hnangv ngongh dorn duqv bungx cuotv laanh a'hneiv nyei ndiuh lungh. Naaiv se yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac wuov deix mienh maaih lamh hnamv nyei dorngx. Mv baac weic mbuo nor, Ziouv Yesu se zoux njang ziux naaiv norm hmuangx haic nyei baamh gen. Ziouv Yesu zoux mbuo nyei njang, yaac zoux meih, zoux yie nyei njang, ziux naaiv norm baamh gen, yaac ziux mbuo nyei maengc, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ih zanc mbuo oix taux setv mueiz nyei waac. Mbuo oix gorngv taux setv mueiz nyei waac. Laauc Yaangh Sou 22 zaang 17 yiemc mingh taux 19 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Singx Lingh caux siang-mbuangz lomh nzoih gorngv, Daaih maah! Haaix dauh haiz naaiv deix waac yaac oix zuqc gorngv, Daaih maah! Haaix dauh jaang nqaatv, gunv bun ninh daaih. Haaix dauh oix hopv, gunv bun ninh daaih baeqc baeqc hopv naaiv yungz maengc nyei wuom. 22 zaang 18 yiemc, Yie, Yo^han, longx-longx nyei kuinx meih mbuo dauh dauh haiz liuz naaiv njunc sou nyei zinh hoz waac nyei mienh. Se gorngv haaix dauh tipv deix waac bieqc naaiv njunc sou, Tin-Hungh oix tipv fiev jienv naaiv njunc sou wuov deix zeqc naanc bun wuov dauh. Laauc Yaangh Sou 22 zaang 19 yiemc, Se gorngv haaix dauh zorqv deix naaiv njunc sou zinh hoz nyei waac cuotv, Tin-Hungh oix zorqv cuotv wuov dauh nyei yungz maengc biouv nyei buonc, caux yiem wuov norm cing-nzengc zingh nyei buonc, dongh naaiv njunc sou gorngv mengh nyei buonc. Siang-mbuangz se jiu-baang. Naaiv se weic i bung, yietc bung se Giduc nzuonx daaih caux heuc zuiz-mienh goiv hnyouv daaih lorz Ziouv. Ndaangc Giduc oix nzuonx daaih, ih zanc Singx Lingh zoux gong yiem naaiv norm baamh gen. Singx Lingh yaac caux jienv jiu-baang daux gaux gorngv, Ziouv Yesu aah! Tov meih daaih maah! Tov meih daaih aqv maah! Ih zanc Singx Lingh zoux nyei gong yiem naaiv norm baamh gen se dorh mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv, bun mienh haiz yaac zipv kuv fienx nyei mienh, bun mienh duqv sienx kaux ninh. Yiem Yo^han Sou da'7 zaang 37 yiemc gorngv, Haaix dauh jangx nqaatv oix zuqc daaih yie naaiv hopv. Ih zanc naaiv joux waac se heuc taux dauh dauh mienh gunv daaih hopv. Mienh muoz-doic aac, ih zanc Ziouv heuc meih jangx nqaatv fai gunv daaih lorz ninh, hopv ninh, fai gunv daaih sienx kaux ninh, weic duqv Tin-Hungh korv-lienh. Ih zanc mbuo oix mangc taux setv mueiz Ziouv laengz nyei waac, mienh muoz-doic aac. Laengz nyei ngaengc waac caux daux gaux nyei waac. Laauc Yaangh Sou 22 zaang 20 mingh taux 21 yiemc Ging-Sou gorngv, Weic naaiv deix yietc zungv sic zoux zorng-zengx wuov dauh gorngv, Zeiz nyei, yie za'gengh daaih siepv aqv. Aamen. Ziouv Yesu aah! Tov meih daaih aqv maah! 21 yiemc, Tov Ziouv Yesu ceix en bun Tin-Hungh nyei zuangx baeqc fingx. Aamen. O hnamv nyei mienh muoz-doic, yie za'gengh daaih siepv aqv. Mangc maah! Yie souv jienv gaengh ndaangc ngaengv gaengh. Ziouv Yesu aah! Tov meih daaih aqv maah! Naaiv se Giduc mienh daux gaux tov nyei waac. Tov Ziouv Yesu ceix en bun Tin-Hungh nyei zuangx baeqc fingx. Aamen. Ging-Sou loz-ngaengc waac nyei setv mueiz se benx zeux nyei waac. Mv baac Ging-Sou siang-ngaengc waac nyei setv mueiz se tov Ziouv ceix en bun Tin-Hungh nyei zuangx baeqc fingx. Mv baac se gorngv haaix dauh maiv nyiemc fai maiv zipv naaiv norm njoux en nor, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, wuov dauh ziouc zuqc dingc zuiz aqv. Ei jienv naaiv buonv sou gorngv nyei waac, mienh muoz-doic aac, mbuo duqv haiz duqv muangx taux Ziouv nyei kuv fienx. Mv baac se gorngv mbuo maiv sienx ninh caux hnyouv ngaengc nor, mienh muoz-doic aac, oix zuqc faix fim. Taux setv mueiz Ziouv oix dingc mbuo nyei zuiz ei jienv naaiv douc Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, meih ni oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, oix zuqc sienx kaux ninh. Zoix hlo nyei en, Tin-Hungh ganh ceix bun mbuo. Tin-Hungh mbenc ziangx nyei za'eix weic njoux lungh ndiev mienh nyei zuiz. Tin-Hungh mbenc ziangx za'eix weic njoux meih caux yie. Ziouv yaac njoux ziangx, se dongh Yesu siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic bun meih caux yie duqv sienx kaux, duqv zipv ninh benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Mienh muoz-doic aac, naaiv se zoix hlo nyei en, naaiv se maiv zeiz mbuo zoux nyei, mv baac Ziouv jaa-ndaangc zoux ziangx. Weic naaiv mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, sienx ninh oc. Se gorngv mbuo maiv sienx ninh nor, taux setv mueiz Ziouv yaac za'gengh dingc mbuo nyei zuiz. Zoix hlo nyei en za'gengh kuv fienx. Yesu daaih lorz njoux yie. Yie m'zing maengh mienh ninh tengx buatc njang, dorngc jauv ninh daaih lorz yie. Naaiv diuh nzung se John Newton fiev daaih, dongh ninh duqv hiuv Tin-Hungh nyei en. Ninh hiuv ninh ganh se zuiz-mienh, dorngc jauv, m'zing maengh. Ih zanc Ziouv daaih lorz buatc ninh. Ninh duqv sienx Tin-Hungh, ninh duqv fiev naaiv diuh nzung hnamv taux Tin-Hungh nyei en. Naaiv se John Newton nyei maengc. Meih ni, mienh muoz-doic aac, ih hnoi muangx liuz Ziouv nyei kuv fienx, yie maaih waac naaic, meih ni benx yietc dauh dongh dingx laaih nyei fai, fai hiuv duqv Ziouv Yesu mi'aqv? Se gorngv mbuo dongh benx maiv gaengh hiuv Ziouv nyei mienh, ih hnoi Ziouv daaih lorz meih, oix meih sienx kaux ninh, weic zuqc taux setv mueiz Ziouv za'gengh dingc mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz oc. Weic naaiv Laauc Yaangh Sou biux mengh gorngv nzengc, Ziouv oix dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz hnangv haaix. Duqv laauc yaangh cuotv, mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv liuz, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac orn mbuo nyei hnyouv, donv mbuo, bun mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Sienx liuz Tin-Hungh bun mbuo sienx wuonv yaac hnamv jienv maaih hnoi Ziouv aengx nzuonx daaih zipv meih, zipv mbuo yietc zungv dongh sienx ninh nyei mienh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing. Yie oix lengc jeiv daux gaux weic yietc zungv dongh muangx kuv fienx nyei mienh muoz. Maiv oix bun yietc dauh leih go Tin-Hungh, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih nyei en. Laengz zingh naaiv buonv Ging-Sou Ziouv fiev daaih, Ziouv laauc yaangh porv mengh koi nqoi bun yie mbuo buatc taux wuov ndaangc hingv oix maaih haaix nyungc cuotv, liuz bun yie mbuo mbenc ziangx zaah ganh nyei hnyouv. O Ziouv aac, tov meih korv-lienh tengx yie mbuo ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, oix bun dauh dauh mbenc ziangx zipv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, mbenc jienv taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi, lomh nzoih zuqv nzuonx mingh yiem caux Ziouv yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun muangx yaac ei jienv zoux nyei mienh muoz-doic, bun ninh mbuo duqv baengh orn taux Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Ziouv aac, tov meih daaih aqv maah! Laengz zingh Ziouv. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc, dongh jorm hnyouv nyei muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orqc. Yaac laengz zingh Ziouv bun mbuo duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem dienx taaih, yiem Gorn Tin Deic Douh taux naaiv nqa'haav setv mueiz naaiv buonv Laauc Yaangh Sou aengx ih hnoi se benx nqa'haav laai naaiv nzunc yiem Laauc Yaangh Sou orqc. Se gorngv Ziouv nyei za'eix nor, mbuo aengx buangh jiex yiem naaiv baamh gen. Se gorngv mv duqv buangh yiem baamh gen nor, bun mbuo aengx buangh jiex yiem tin-dorngh oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号 27，编码 5万。